Ceke gbaji xɔntɔn lɛ, mi ɖɔ nu do ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ, mi ɖɔ nu do mi na wanyina e mi ɖo xlan nuwiwa lenkɔtɔn. Bɔ enɛ xomɛhun na mi lɛ osu ga yin ɖɔ gan lenkɔtɔn e ko to wama ji wɛ ya, mɔ ɖokpo lɔ to fɔngbe ji wɛ ya, mi nɔ lɛ kpan nukɔn mi. Na ɖo sigan ze oyɛ ɖagbe ɖagbe lenkɔtɔn lɛ ze do xia mi bɔ nu e ko gbɛ nu bo kpla do na aziza to mitɔn mɛ tɔn lɛ. Mi nɔ xo kan mɔnkɔtɔn bɔ mi lɛ mi nɔ sigan nɔ yin kpikpɔntɔ. Mi nɔ ɖɔ mi ɖɔ le ko nɔ yi gbɔn na ye mɛ e tin to Canal 3 wama ji lɛ, ye ɖo sigan ɖo kpɔn nuwiwa lenkɔtɔn bo ɖo to bo ka sɔ ɖo xomɛhun, mi nɔ wa ba yi bɛ ɖo kpɔ etɔn klewun lɛ ɖo yovo français gbe mɛ. Mi ma gɔn enɛ ma basi to azan egbe tɔn ji. Amɔ hwɛhwɛ mi na yin ɖɔ akpaxwe vovo atɔn e ji mi na gbɔn na mi taji to nuwiwa lenkɔtɔn mɛ lɛ, mi na yin ɖɔ hwɛhwɛ e ke basi oyɛ sɛ lɔ mɛ tɔn, oyɛ mɔnkɔtɔn mi na yin kpikpɔntɔ to zan ɖe din. Mɔ ɖokpo lɔ, ehe ka sɔ yin aziza tewungbeju lɔ e ylɔ ɖɔ top ɖo français gbe mɛ. Mi na yin ɖɔ mɛ mɔnkɔtɔn lɛ mi ko sɔ xo oyɛ ɖokpo ɖokpo atɔn kple na mi bɔ mi na yin kpikpɔn to nuwiwa lenkɔtɔn ji. Bɔ enɛ kɛlɛ kɔn e mi na nɔ mi na vɛ do e ke basi aziza e mi na yi na mi ɖo basitɔ ceke lɔ sin akpaxwe. Mi na yin aziza mɔnkɔtɔn mɛxo ɖokpo wɛ e yin bɔ mɛ mɔnkɔtɔn mi ma dɛn. E yin ɖɔ ye ɖɔ Asiba, ye ɖɔ Lorinda, mi nyɔ mɛ xo ɖɔ Nteniɛ, mɛ mɔnkɔtɔn Papa la guitare, mɔ yinkɔtɔn e nɔ yin niɛ. Zan ɖe din mi na mɔ mɛ mɔnkɔtɔn bo na sɔ yin oyɛ etɔn kpɔntɔ bo na sɔ se oxo susu sɔn nu mɛ na mɛxo mɔnkɔtɔn. Amɔ hwɛhwɛ bɛ ɖo kpɔ etɔn to klewun mɛ wɛ na ɖɔ mi kpɔn ɖɔ. Mesdames et messieurs, c'est vrai, sur cette émission, nous faisons le tour de l'actualité. Tchéké Gbadji, le salon de tout ce qui est tchéké. Et quand on parle de tchéké, vous savez tout comme moi que c'est de très belles choses que vous pouvez découvrir à travers la culture béninoise. Et c'est l'objectif que nous nous sommes fixés sur cette émission. Et nous nous offrons chaque fois, chaque moment que nous sommes par ici, de belles clips, de belles vidéos, pardon. Également, nous n'oublions pas le top 5 des artistes également. Et celui qui fait l'actualité de cette émission, c'est bien sûr le Bassito Tchéké, celui-là qui est un vrai et qui est vraiment remarquable et à qui on peut décerner ce qui est tchéké. C'est de lui il est question. Et sur cette émission, ce qui sera le Bassito Tchéké, c'est bien sûr Papa la guitare. C'est un vieux de la vieille. Celui-là, vous allez le découvrir tout à l'heure et connaître encore plus sur cet artiste qui vit toujours à l'âge de 83 ans. Il est toujours sur pied et il tient toujours debout. Vous allez constater tout à l'heure même. Nous allons démarrer avec le clip de la semaine. Et qui c'est déjà ? C'est Gbessi Solawadji. Et le titre, c'est bien sûr Atikuka. Atikuka, ohan mɔnkɔtɔn e yin Gbessi Solawadji tɔn wɛ mi na ze kpɔn ɖo sigan hun sɔn nuwiwa lenkɔtɔn nu bɔ na ɖɔ mi ɖɔ akpaxwe tintan e yin oyɛ sɛ lɔ mɛ tɔn. Mi kpɔn xɛ mi. Miakpɔ ŋugbe, ne miakpɔ ŋkɔ ɖo ɖa be ɖe. Afi kɛ tutu ye mi le yi ma. Mikpɔ bati o kpata jo le vɔ ayi. Ati mu li wa, ji ma tɛn wa ja o. Eji mu ja wa, anyigba la jezo e. Anyigba jezo a, agbetɔ la kpe fun a e. Mi si te ne mia ɔtɔ, ne papa ne ba e. Mi jo le mɔ ati o. Ye mi le dogbe ozo ale. Mu yɔn o. Gbeɖe gbeɖe se. Mi ko sɔ kpɔn akpaxwe lenkɔtɔn, mi na yi akpaxwe ɖevo, akpaxwe mɔnkɔtɔn. Akpaxwe ɖetɛ ka wɛ? Mɛ kpowun ɖɔ e ke basi aziza tɛngbɛju lɛ, yewu lɛ sin kan wɛ mi nɔ xo na mi. Et voilà, le top des artistes, c'est bien sûr trois que nous allons sélectionner aujourd'hui. Il y a un jeune qui a pour nom Don Amos, c'est un jeune talent qui a commencé par faire son petit bonhomme de chemin. Vous allez le découvrir tout à l'heure. Il y a Oluwakemi que nous allons aussi vous présenter. C'est plus un artiste, hein, une artiste à présenter. Vous la connaissez très bien, Oluwakemi. Nous allons parler également d'elle dans le classement top de cette semaine. Également, on ne va pas oublier le Baobab, le Hagbe international, Sagbohan Danielou. Nous allons découvrir encore un de ses clips vidéo ici même sur cette émission. Bon, na ɖɔ mi hwɛhwɛ mɛ yi mɛ tintan he mi na yi to nuwiwa lenkɔtɔn ji to akpaxwe aziza tɛngbɛju lɛ, mɛ mɔnkɔtɔn Don Amos, mɔ yinkɔ tɔn e nɔ yin nɛ. Mɛ ɖɔ e ke basi dagbe ji, e na fo ɖo han etɔn he mi na ze do xia mi, yinkɔ han lɔ tɔn nɛ. Bɔ na biɔ mi kpowun ɖɔ eyin ɖɔ mi ɖo yise bo mɔ ɖɔ nugbo wɛ, yale ji mi te egbe, e ma na nɔ mɔ kaka sɔ yi, e na fo gbe ɖokpo. Mi xodo mi kpo han lenkɔtɔn e yin Don Amos tɔn kpo. Legend Beat. Yeah, man, say. Yɔ mi nɔ Don Amos. Oh, yeah. Dagbe jijɛ na fo ɖo. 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 Gbɛtɔ wɛ mi mɛ bi e. Ayi ɖe lɛ nɔ hɔn nu nɔ nyɔ. Mɔga ɖe lɛ nɔ nɔ gbele. Gbɛmɛ wɛ biɔ mɔ, en tout cas, dagbe jijɛ na fo ɖo. A fɔn bo yi aximɛ, bo ma mɔ axisinɔ ɖe, e wa nu ɖe ya. Gbɛmɛ wɛ biɔ mɔ, en tout cas, dagbe jijɛ na fo ɖo. Businessman ɖe wɛ nyi, depuis le matin, pas de client, e wa nu ɖe ya. Gbɛmɛ wɛ biɔ mɔ, en tout cas, dagbe jijɛ na fo ɖo. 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 Jiyɔ gbe he wɛ mi gbɔn. Wosivɔ gbe he wɛ mi gbɔn. Ogan tɛ kpo bɔ mi mɔ se. Amɔ dagbe jijɛ na fo ɖo. Xɔsenɔ ɖe wɛ nyi. Adoran jiyɔ di o heli. Cobɔ le succès lɔ ma tin. Amɔ dagbe jijɛ na fo ɖo. Je dis ne force pas. Non, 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 ne force pas. Ce qui est à toi, oui, sera à toi, quelle que soit la durée que cela prendra. Provoque ton destin. Ne presse pas, mais ne paresse pas. Woki, woki, woki hard. Woki, woki, woki hard. Dagbe jijɛ na fo ɖo. Frank Kappa. Dagbe jijɛ na fo ɖo. Voilà, vous aviez constaté Don Amos, c'est bien sûr le titre. Et quand l'amour nous prend parfois, après que le bonheur atterrit, nous nous débouchons de l'autre côté de l'amour. Et c'est pourquoi il sort un nouveau truc. La semaine passée, il a sorti un nouveau truc, Toi et moi. C'est bien sûr le titre de la chanson. Vous pouvez déjà faire un tour sur ces sites-là pour pouvoir quand même télécharger ce morceau de Don Amos qu'il met gratuitement pour vous. Don Amos, juste après lui, c'est Oluwakemi. Oluwakemi, lui, c'est l'amour. Elle, c'est l'amour, pardon. Nous allons ensemble découvrir Oluwakemi avec ce titre-là que vous allez aimer certainement. Ah, Oluwakemi. Okaji Music. Hwelelɛnu a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji. Hwelelɛnu a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji, my babe. Hwelelɛnu a nɔ fɔn ji, ma nɔ mɔ ɖɔ mɛ kun sɔ kpo. temps qu'on a fait ensemble. Tu me mets toujours dans le noir, bébé. Ntɛ wɛ n wa pour que tu me bɛlɛ? Qu'est-ce que j'ai fait, je voudrais savoir, oh bébé. À toi je me suis donné, vers toi je porte mes pensées. Pour toi je suis tombée, oh, mais toi tu veux t'amuser, oh. À toi je me suis donné, oh, vers toi je porte mes pensées. Pour toi je suis tombée, oh, mais toi tu veux t'amuser, oh. Enɛ lɛ bi wɛ nɔ vɛ nu mi, quand je pars tu me joues à l'amour. Enɛ lɛ bi wɛ nɔ vɛ nu mi, quand je pars tu me fais ton jeu, oh bébé. Hwelelɛnu a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji. Hwelelɛnu a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji, mon bébé. Hwelelɛnu a nɔ fɔn ji, bɔ n nɔ mɔ ɖɔ te kun sɔ kpo. Hwelelɛnu a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji la bébé. Bébé, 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 you get my heart and you get my soul, my baby. All my life is for you. Ndebu wa we on no so gbe chan. If you need me, je suis toujours là. Mais toi, tu me lâches, tu m'ignores pour voir tes bimbos. Mais toi, tu me lâches et tu me zappes pour voir de wow. Kpɔn yɛyi ɖe n nɔ wli nu we, kpɔn yɛ ɖe n nɔ ze nu we, kpɔn nu vivi n nɔ blo nu we, kpɔn zakan ɖe n nɔ ɖa nu we, nyɛ ɖe ɖe nyɛ nɔ ze jo nu we, awajijɛ ɖe n nɔ do nu we, ambition ɖe nyɛ ka ɖo nu we. Nu mimɛ ɖe nyɛ nɔ jo nu we. Enɛ lɛ bi wɛ nɔ vɛ nu mi, quand je pars, tu me fais ton jeu, oh. Enɛ lɛ bi wɛ nɔ vɛ nu mi, ne penses-tu pas changer un peu, oh bébé? Hwelelɛnu a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji. Hwelelɛnu a nɔ fɔn ji, a nɔ fɔn ji, mon bébé. Hwelelɛnu a nɔ fɔn ji. A nɔ fɔn ji mɔ yinkɔ han lenkɔtɔn tɔn e nɔ nyi niɛ mi wlɛ so mi ka sɔ mɔ ɖɔ wanyina e nyi nu bo xɔ akwɛ titengbe bo ka sɔ nyi nu bo siɛn gbe. E nɔ a ɖo wanyina mɛ ɖe jɛn bɔ mɛ lɔ e ma to tonu etɔn se na we, e nɔ nyi nu bo nɔ biɔ lanmɛ tawun. Wɛ Oluwakɛmi e mɔ kpɔn ɖɔ xɔntɔn emitɔn e nɔ fɔn ji. Ma sɔ nɔ fɔn ji blo, mɛ sunnu lɛ nɔ fɔn ji xɛ nyɔnu lɛ. Mɔ ɖokpo ma sɔ wɔn mi nyɔnu lɛ ɔ su ga ɖo ɖe lɛ tin to mi mɛ bo sɔ nɔ fɔn ji xa sunnu lɛ titengbe. Mi ma sɔ nɔ fɔn ji ba blo, mi tɛnkpɔn na mi mɛ kpo kpata mi ni se to na miɖe lɛ. Mi na to yi mɛ lɛ yi mlɔ fɔn ji na mɛ ɖe, amɔ nu e vɛ nɛ titengbe wɛ nyi ɖɔ e ke basi oya yi sa na Benɛ vi sunnu wɛ ya, Afrika vi sunnu wɛ ya, nyɔnu wɛ ya. Enɛ wɛ e ze bo ze gbɔn han mɛ, Hagbɛ International, Sagbo han Daniel. Mi xo do mi na ɖo sigan kpɔn ohan lenkɔtɔn. Les enfants les plus valides ont été arrachés au continent noir pour alimenter commerce triangulaire. Les enfants les plus valides ont été arrachés au continent noir pour alimenter commerce triangulaire. Mi lɔsu wɛ wle mɛwivi ɖagbe ɖagbe lɛ, bo yi sa na yovo e, bo nɔ ɖɔ yovo wɛ do mi e. Mi lɔsu wɛ sa nu e, yovo do xɔ ɖo mi si. Mi mɛ kpo wɛ si ecɛ wɛ, mi do sa nɔvi lɛ. Oh, c'est un péché commun entre vendeurs et acheteurs. Les enfants les plus valides ont été arrachés au continent noir pour alimenter commerce triangulaire. Les enfants les plus valides ont été arrachés au continent noir pour alimenter commerce triangulaire. Mi lɔsu wɛ wle mɛwivi ɖagbe ɖagbe lɛ, bo yi sa do yovo e, bo nɔ ɖɔ yovo wɛ do mi e. Kpɔn mi lɔsu wɛ sa nu e. Yovo do xɔ ɖo mi si. Amɔ mi mɛ kpo wɛ si ecɛ wɛ. Mi do sa nɔvi lɛ, c'est un péché commun entre noirs et blancs. Les enfants les plus valides ont été arrachés au continent noir pour alimenter commerce triangulaire. Mi lɔsu wɛ wle mɛwivi ɖagbe ɖagbe lɛ, bo yi sa na yovo e, bo nɔ ɖɔ yovo wɛ do mi e. Mi lɔsu wɛ sa nu e, yovo do xɔ ɖo mi. Kpɔn mi mɛ kpo wɛ si ecɛ wɛ, mi do sa nɔvi lɛ. Oh, c'est un péché commun entre noirs et blancs. Les enfants les plus valides ont été arrachés au continent noir pour alimenter commerce triangulaire. Mi lɔsu wɛ wle mɛwivi ɖagbe ɖagbe lɛ, bo yi sa do yovo e, bo nɔ ɖɔ yovo wɛ do mi e. Kpɔn mi lɔsu wɛ sa nu e. Yovo do xɔ ɖo mi si. A kpɔn mi mɛ kpo e siɛn cɛ wɛ. Mi do sa nɔvi lɛ, c'est un péché commun entre noirs et blancs. Faisons taire les rancœurs, lamentations et passions. Allons à l'autel du pardon, de la réconciliation. C'est ce que le général a compris en invitant les frères de la diaspora à la conférence du pardon et de la réconciliation. Hun dɔn mɛɖe ni hu hwɛ lɔ ma tɔn ma na ho ma e ɖo ya oxwe ji tɔn e to ce mɛ na ho kɔn. Mɛɖe ni hu hwɛ lɔ ma tɔn na yɛ na ho ma e ɖo oxwe ji tɔn e to ce mɛ na ho kɔn do. Mɛɖe hu hwɛ lɔ ma tɔn, mɛɖe hu hwɛ lɔ ka lo na yɛ na ho ma e ɖo oxwe ji tɔn e to ce mɛ na ho kɔn do. Mɛ hu hwɛ lɔ ma tɔn na yɛ na ho ma e ɖo oxwe ji tɔn e to ce mɛ na ho kɔn do. Et voilà, nous bouclons cette page du top des artistes sur cette émission Tchéké Gbadji, le salon de tout ce qui est tchéké sur le plan culturel. Saboran Danielou, c'était le titre que vous avez aimé tout à l'heure. Vous avez beaucoup plus, hein, découvert, vous avez découvert, hein, ce clip-là qui a daté, hein, ça fait beaucoup. Ça fait beaucoup si on doit totaliser en termes d'années. Il y a beaucoup d'années, hein, que ce clip-là est sorti. Vous avez aimé certainement. Bon, nous allons poursuivre par ici. Je vous l'avais déjà dit au début de cette émission que nous allons recevoir quelqu'un. Lui, c'est un artiste que vous avez connu il y a longtemps à travers cette chanson de la génération Bénin Passion. Cette chanson, vous avez beaucoup plus aimé. Il s'appelle Papa la Guitare. Papa la Guitare, Lorinda, Asiba, voici, ce sont des titres que vous avez aimés en son temps. Et sur cette émission, on a eu le privilège, on a eu la chance de l'avoir sur cette émission. À l'âge de 83 ans, il tient toujours debout. Papa la Guitare, mɔnkɔtɔn, enɔ ini. Dile un ɖɔ na mi gbɔn mi na yi kpɔn ɖɔ mɛ mɔnkɔtɔn, e gbɛ kpoto te cancan, mɛxo wa xwe amɔ, e ke basi han, e ke basi aziza, e gbɛ kpoto finɛ. Bɔ na ɖɔ mi kpɔn ɖɔ, mi ni ma sɛ tɛn blo, mi ɖi sa bo yi xwe tɔn gbe. Mi tɔn sɔn xɔ mitɔn mɛ fi, bo na ɖo sigan yi ɖe. Na vɛ mi ɖɔ mi xodo mi, na ɖo sigan yi kpɔn. E ke yin nu bɔ mi se sɔn oɖo mɛ na Papa la Guitare. Enɛ ba ce mi do mi ɖe kia. E nɔ ylɔ mi ɖɔ Akpovɔ Timothée. Hansin nkɔ ce nɛ Timo, mi ɖo han se wɛ ɔ. Ege nɔvi ce lɛ mi, mi ma xwedo nyɔnu din, mi na se Timo. Hansin nkɔ ce nɛ, nyɛ sɔ Timothée nɛ yin. Bɔ Papa la Guitare dans son répertoire, n wa ze gɔ na. Eyo, Papa la Guitare dans son répertoire. Ba ce, eyin ɖɔ un ka ɖɔ na mi ɖɔ han mɔnkɔtɔn he mi nɔ se, mi ni to ke han lɔ na mi, mi sigan ke a? O, hunsi kpo wɛ nɔ kpo lɛ do a. Ɖoto han, hwenu ɖe un ɖo azɔn wa wɛ ɔ, akwɛ ɖo asi ce gege bɔ ɖ'asi ba vi mɔ mɔ le, e ɖɔ nyɛ jɛn mi na da. Mi ɖo yiyi wɛ kaka, agɔ jɛn mi nɔ ɖo ɖuɖu wɛ. Whisky ni ɔ mi nɔ nu kaka, bɔ azɔn mɛ yiyi nɔ glo yege asi ba. Azɔn mɛ gbe ɖo mi te la. E kɛn blo wa go, mɛ na nɔ ya ni ɔ kɔn. Yege nɔvi ce lɛ mi, mi ma xwedo nyɔnu din o. Yege nɔvi ce lɛ mi, mi ma xwedo nyɔnu din o. Yege asiba, asiba ce, asiba ce, ma jo mi do. Papa la Guitare, ni nɔ yi ɖɔ asiba han mɔnkɔtɔn din, na kan xo ɖokpo biɔ mi. Nu wɛ bo jɔ ɖo mi go ya, kabi xɔntɔn mitɔn lɛ go wɛ jɔ ɖo, na wɛ han mɔnkɔtɔn e wa ayi mɛ gbɔn? Han enɛ ɔ, nyɛ ɖesu ji e jɛ do, ɖo Glexwe kpasɛ. Asiba mɛ bi wɛ tunwun, e ɖo na da mi jɛn bɔ mi nɔ ɖo yɛ mɔ agɔgbe yɛ. Azun ka mɔ azɔn ɖokpo ɖo Glexwe finɛ, bɔ e yin boulangerie René Couéron. E nɔ ɖa pain ɖo finɛ, e yi mi mɔ nɔ wa azɔn finɛ. Azɔn ɔ, e ɖɔ xo jɔ gɔn yɛ xɔ mi. Un nɔ gbɔ, un nɔ ɖo guitare gbe mɔ jo azɔn do. Bɔ gan ce ɖɔ kaka e glo. Un nɔ ɖo mi xɔ mi nɔ super sa mi nɔ yi yɛ kpowun. Bɔ gbe ɖokpo wa sɔ gan ce wa ɖɔ, e un wa bɔ e ɖɔ nyɛ ni caisse, nyɛ yi caisse kpɔn e ze kwɛ ce mi. E ɖɔ nyɛ ni yi xwe. Le kɔn bɛ alɔ we ɖo awɔntin mɛ, a wli bo na guitare, ma wli bo na. Ma ka wli bo na azɔn, ma wli bo na azɔn. E un wa xwe gbe nɔ na asiba, e ɖɔ nyɛ lɛ ya ba, nyɛ kan ozun bɔ ya ba ɖevo. Emi lɛ kun na nɔ ya ni kɔn o. Amɔ ɖɔ. Yi ɖɔ yi nukɔn ɖɔ yi godo yi gbɛ mi jan wɛ. Xo ɖɔ aɖi ɔ dɛdɛ jɛn ɖɔ aɖi a mi xo nu. Ɖo Awɔnlin ɖo Kanu mi tɛ xo nu bo lɛ kɔ. E ka nyɔ nu pain lo mɛ tɔn ni ɔ, ɖaxo gbangban wa Awɔnlin lɛ nɔ blo nɛ bɔ n tu hɛn we. Bo jɛ xɔntɔn mɔ nɔ jɛ gbe jan. E ɖɔ wa yi cavi towe, mɔ ɖɔ cavi ce akpo ce mɛ. E ɖɔ asi wa ba agban, o ze moto ba agban bo yi. Pain ɖo alɔ ce mɛ bi jɛ ayi. Sɔ tun fi pain gbɔn lɔ. Bɔ nɔ guitare ce lo. Ka xɔ guitare blo sun atɔn la ɖokpo yɔ cɔn. E ɖɔ e ɖo hɔn glɔ, e kun fa co mi yi asi tɔn o. Nyɛ kpo kpo mi ka ɖo mot de passe ɖokpo. E nɔ kɛn mɔ ɖɔ Timo, ne me laisse pas, hein. Nyɛ kɔn ɖɔ Asiba, ne me quitte pas, hein. Ɖe e di do ɔ, temps kpɛɖe jɛn blo bɔ un ze guitare gbɔn Asiba, tu m'as quitté, mais l'amour ne s'achète pas. Le un kpa han nɛ gbɔn jɛn nɛ, en 65. Hwe mi kpa han mɔnkɔtɔn wɔ su e wa se han lɔ hwe lɔ nu. E ɖɔ nɛ ŋɔ ma ɖo Ayaba yi, ma ɖo Ayaba hwɛ nɔ nyɛ yi. E ɖɔ pourquoi un ka nɔ kɔ mi zɔn, ɖɔ mi ma si ɖɔ hwɛ nya Asiba, bo nɔ mɔ xa bɔ na ɖo Ayaba la kɔ vi. E hwɛ mɛ blo nɔ xa mi, sin kɔ na yrɔ. Mɛ hansinɔ lɛ le de mi dɛ gbɔn nɛ. E to xia ɖɔ xo e mi ɖɔ finɛ din, e yin nu bo jɔ xɛ mi bo vɛ na mi titengbe. Bɔ e vɛ mi din trop. Si mɔ fi ɖe bo nɔ lɔ wa. C'est-à-dire un kpɔn gbɛ mɛ kaka sin hwenu ɖokpo ɔ, un sɔ ɖo jiɖe ɖo nyɔnu ɖe wu a. Bɔ un biɔ ye mɛ, le winɔ biɔ nɔ lɛ mɛ gbɔn, un biɔ ye mɛ kpɔn wutu wutu bɔ vi ji aɖi si amɛ ɔ. Enɛ. E yin nu bo vɛ na mi titengbe ɖi le mi ɖɔ gbɔn bɔ nu mɔnkɔtɔn enɛ lɔ wɛ zɔn bɔ mi ɖo wa biɔ han mɛ ya kabi le mi ko to nu xo kpɛli kpɛli xe hagbɛ mitɔn lɛ, linlɛn mitɔn ko to ohan ji kabi mi ko biɔ ohanɖatɛn lɛ bo kpa han ɖe han ɖe hwɛ co bɔ han enɛ ɖo wa wa yi mɛ kabi han enɛ lɔ wɛ yin tintan e ji mi jɛ mi biɔ studio na ɖo sigan jɛ han kpa ji? O, han enɛ ɔ ya. Mi ko bɛ nukuxo. Kongo yɛn nɔ kpo tɔ ce kpo, Ogbe kpo kpo, nukun we tɔn. Dɔn ɔ, aziza yetɔn sinyɛn din. Eyin ɖe bo wa tɔ bonu a jɛ to ɔ mɛ a na kplɔn guitare alo nuɖe, abi jlo nu e jlo a na kplɔn. Bɔ e jlo mi ɖo dɔn bɔ un kplɔn ɖo dɔn. Egbe nya tɔ ce ku bɔ un wa xwe, ye wa kpla mi wa xwe. Ɖe un wa xwe ɔ, xɔntɔn ce ɖokpo, e nɔ yin Yves Dayon, e ɖo guitare le nukɔn. Bɔ yi gɔn tɔn, bo ze guitare jɛ bɛtɛmu yi. E ɖɔ fi un ka kplɔn ɖe bɔ to mɛ nɔ azɔn e nɔ wa dɔn nɛ. E vɔ. Bɔ un mɔ mɛ ɖokpo, mɛ nɛ hwesinɔ François, bɛ mi na xɔ instrument lɛ. E vɔ. Bɛ xɔ instrument lɛ, bɔ un ɖɔ hwɛ blo le, hwɛ xo le, hwɛ blo le, bɔ un kplɔn ye bi. Bɛ ye ji nu xɔ ɖo Mexicana ja ɖagbanu. Orchestre nukɔntɔn nɛ. Mɛ a gosin finɛ. Bɔ a Jaskin Band akun kɛsa de Glexwe mɔ ke jɛn nɛ mɛ. Bɔ ne nɔ finɛ bɔ lɛ kpɔn bo ɖa ye bɛ ye nɔ xo nu tawun. Bɔ un ka ɖi nyɛ jɛn yin chef d'orchestre bo ye tɛntin. Bɔ enɛ wa yɔ mi, un wa do Superstar de Ouidah. Eyɛ nɔ ɖo Fɔnsra mɛ, ɖo Koɖoxwe, hwenɛnu. Fi enɛ wɛ aziza jijɛ yin. Hwenɛnu Asiba blo xa mi bɔ un ɖe kpa han bo ɖe tɔn nɛ. Enɛ le xo yin gbɔn, enɛ. Hwe mi ɖo kpa han mɔnkɔtɔn bo ɖo ɖe tɔn, enɛ godo wɛ mi ya kpa han ɖevo, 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 ɖevo lɛ. E to xia ɖɔ Asiba lɔ wɛ han mitɔn tintan. Ɛhɛn, cobɔ ɖe tɔn ɖe, e wa jɛ gudo lɛ, wa jɛ gudo kɔn yi kpɔ. Mɛ han lɛ sukpɔ din, Asiba, eye ɔ jɛn yin asia ɖo han lɛ bi nu. Lorenda. Enɛ. Jotao. Eye ɔ Jotao wɛ blo ni ɔ. Han enɛ ɔ. O, vi e ko ɖɔ ɖe din ɔ, e kpla tinkpatɔ wa xwegbe. Bɔ mɛ bi ma tinkpatɔ. E vi nu mɛ bi ɖo xwegbe mi ɖo a e o. E nɔ zan azan atɔn mi jɛ Vespa mɔ ji. Bɛ ɖɔ mɛ nɔ nɔ wa azɔn kpɔ. Akoba ɖi jɛ kɔ nu Vespa nɔ kpɔ e. E vɔ, Asiba, Lorenda to yɔ, e bu vɔn. Ɖe yi glo, ɖe yi glo. Fi un ze han nɛ ɔ, kpo Jotao kpo, bɔ mi ɖa. E ɖo Lorenda, vɛ kpɔn afɔ bo ze. Gbɛmɛ fikun biɔ, tagba o. A ko hun kpɛɖe ɔ, a na mɔ to yɔ. Lorenda e, vɛ kpɔn afɔ bo ze, gbɛmɛ fikun biɔ wezun o. Vɛ ko hun kpɛɖe bo ma kpɔn do Vespa o, bo hwɛnlɛn dasu di ta o. Nu e ɖo Vespa ni ɔ gudo lɔ sukpɔ, nuɖuɖu nɛ lɛ bi nɔ glo. Bɔ a na wa jɛ vo sa ji ɖɔ le, si je savais le dernier mot du regret, nyɛ tunwun wɛ nyi ɔ nyɛ kun na dasu ni ɔ, etɛ ɖie ka wa kpe mi ye, mɛ ka zɔn we. Papa la guitare. Mɔ ɖɔ aziza lɔ e tin to finɛ bɔ aziza lɔ e o. Mais bɔ un ko lɛ ɖo ɖevo na ɖe tɔn nɛ ɖɔ nɛ nɔ zɛ de mɛ nɛ. Bɔ enɛ godo mi wa azɔn enɛ lɛ, mi ka ɖo bɛ nu mɔnkɔtɔn hwe enɛ din, mi gan flin mi xwe lɔ mɛ? Ani xo ɖɔ un ɖe din 64, 65. Wɛ mi bɛ. 65. Enɛ, zan ɖe vlɛ. Wɛ mi jɛ nu xo ji. Enɛ ɖo Glexwe kpasɛ. Awa. Enɛ godo, mɛ lɛ nɔ se han mitɔn nɔ vɛ do ɖɔ mi nɔ xo li rythme mɛ. Eo. Midɛ lɛ ɔ, superstar Glexwe wɛ. A ɖɔ Superstar Wiwi bo ɖɔ Lorraine bo ɖɔ Asiba, Glexwe a na wa. Ma yɔ ɖɔ ɖokpo nu we. Ɖokpo tin bo yin Totomɛ sin han. Bɔ Monsieur Samuel Xwenu, professeur wɛ ɖo Glexwe. Bɔ e nɔ wa, mi nu xo e nɔ wa, mɔ kpasi tɔn kpo wɛ nɔ ɖo we ɖu wɛ. E su gbe ɖokpo e ylɔ mi. Bo ɖɔ fofo, un ɖo han ɖokpo mɛ. Bɔ ne mi kan bɔ han ni ɔ, mi na ze do musique mɛ, bɔ e na jɛ acɔ bo na wli yɛyi. Mɔ na, e nyɔ. Mi ka ɖo jour d'entraînement, mɔ ɖɔ nɛ azan bɛ wa. E jijɛ ayi, bo ɖe han tɔn. Han ni ɔ ɖesu ɔ, e ko saji ka jɛ gbe din. Zole, kpodo Campus kpo wa ze han bo lɛvɔ ji. Midɛ wɛ ka ji. Xwenu. Samuel, Xɔgbonutɔ wɛ, e wɛ han wa Glexwe bo ɖɔ: Vodun nɔ ze gangbakun etɔn ze sa, lobo nɔ do ɖu agɔ. Vodun nɔ ze gangbakun etɔn ze sa, lobo nɔ do ɖu nu. Xo nɛ to yin han lalo nɛ un do ɖɔ, mi bo kanbiɔ Timo. E to yin han lalo nɛ un do ɖɔ, mi bo kanbiɔ Esther. Wezɛ san e jɛ nɛ o. Kaka jɛ sɔ, a lɛ se, e nɔ lɛ xo ɖokpo ɖokpo. Enɛ. E ɖe tɔn, hwenɛnu ɖo Glexwe. Mɛ na ko yi retraite mɛ xo wɛ. Enɛ donc, a ɖo han se midɛ wɛ. E yɔ gosin Xɔgbonu, midɛ ma tunwun. E yɔ dɔn bo ɖɔ le dagbo mitɔn ji han. Mi a si ze ɖo moderne, mi a moderniser ayi mɔ ɖɔ qu'il n'y a pas de problème. E ze wa kpowun a ma tunwun ɖɔ e nɔ se ayɔgbɛ nɔ bu do mɛ a mɛ. Un ɖo guitare wɔ jɛ bɛ dɛ mu mɛ. Papa la guitare, bɔ nu enɛ lɛ mi ɖo bayi kaka jɛ fi egbe din. Mi wa ze azɔn ɖevo ɖo gɔ na wɛ a kabi han lɔ kɛlɛ wɛ mi jiji? Un gosin dɔn bo wa. Tɔ ce sin nɔvi tɔ kpo nɔ kpo maçon wɛ. Bɔ un ɖɔ na kplɔn maçon. Bɔ kplɔn maçon bɔ e na mi mutation. E vɔ. Mo jɛ azɔn wa ji. Bo la nɔ fi wa mɔ xɔntɔn ce ɖokpo. E nɔ yin Bokassa Célestin. E yi ze sɔ stage yovo to mɛ bɔ e wa bo yin directeur un Sonaco ɖo Glazoué. E lɛ ylɔ mi, bɔ un jo maçon do. Bo bɛ afɔka fun zanzɔ. Bo nɔ tɔn ya fɛ to mi agbɔ ye kɔn, bo la fɛ to mi Kutɔnu. Donc, Sonapra wɛ un ɖe, bo yi retraite ɔ. E to xia ɖɔ mi wa azɔn to axɔluxwe. E nyɔ. Bɔ mi ɖo parcours mitɔn nɛ. Bɔ mi ɖo nɔ axɔluxwe bo wa azɔn enɛ lɛ kaka. Mi sɔ mɔ jlɔjɛ lɔ bo gbɛ gbɛn kan ɖo han lɔ nu ya kavi wɛ zɔn bɔ. Fi mi bo ɖɔ nu e din o. Han ɖo asi ce kpɔ. Alɔgɔtɔ ka ɖe a? Un ko ɖɔ ye ɖɔ ni un ko ɖo anɔ bo ɖo gogo ɔ, na wo ɖo han tɔn, un ka ɖo anɔ, un ka ɖo gogo a. Papa la guitare. Alɔgɔtɔ na wa ɖo nu e yin nu ɖagbe bɔ e to biba si jan wɛ. E dɛn kaka aziza lɔ lɔsu nɔ ylɔ mɛ e na gbɔ alɔ nɛ bɔ e na ɖo sigan se ta. Mɔ wɛ e nɔ yin gbɔn ni ɛ. Alɔgɔtɔ lɔ, e ko to ali ɔ ji wɛ to yin Jesu tɔn mɛ, e na wa jan wɛ. E sɔgbe nu alɔgɔtɔ. Hwi ɖokponɔ jɛn ka ɖo xɔ ce sa, bɔ un ka sɔ we ɖo tɛn ɖagbe ye mɛ. Bɔ a nɔ fɔn bo nɔ yi toxo mɛ ma biɔ gbe, bɔ a nɔ jo vi lɛ do nyi xwe gbe. Ma kiya na ma wli bo na, gbɛ ɖagbe jɛn zan ɖe ayɔ kpɔ, bo jo walɔ gblegble ni ɔ do. Gbɛ ce lɛ nɔ ɖɔ bɔ nyɛ nɔ gbɛ, nyɛ ɖesu ji na cɔ bo na wli. Ɖe un ka ba do na ɖi bo ka wli ɔ, bo bɛ agban towe lɛ bo yi xwe kɛnde o. Papa la guitare, papa la guitare. Bɔ mi wa se ɖɔ to tito mitɔn lɛ mɛ nukɔn yiyi mɛ, mi ma sɔ yin ohan sin akpaxwe kɛlɛ wɛ mi nɔ nɔ. Mɛ winnyawinnya ɖe lɛ tin, jeune ɖe lɛ tin. Bɔ ni ɖɔ mi mɔ ɖɔ a, ye jlo na nyɔ guitare mitɔn enɛ xo, ye jlo na basi le, mi nɔ gɔ alɔ na ye kpɛɖe kpɛɖe bɔ ye ɖo sigan nɔ basi nu mɔnkɔtɔn nugbo ka wɛ a? Enɛ tɔn ye ɖo nuvunu a, ye ɖɔ nugbo nu we. Ye nɔ wa ɖɔ papa, le a nɔ xo guitare gbɔn ɔ, e nɔ jlo mi din, bo nɔ le nyɔ. Un ɖo ko ka ɖe ɖo guitare mɛ. Ni e jlo nugbo hun, a na xɔ towe titi. Bo na ɖo xɔsa. E a gosin gan towe gɔn bo yi leçon, a jɛ xwegbe ɔ, a na ze towe. E sukpɔ din ni din ni sun atɔn. A na ɖa nu bɔ a, wetɛn a ka kplɔn nu elɔ do. A ma ka ɖo guitare xwegbe a, e na xo xa we. Bɔ e yi gbe université mɛ lɛ, université lɛ mɛ lɛ, ye nɔ wa kɔn nyi kpɔ. Ye nɔ ɖɔ na biɛ mɔ nɔ, eo, gan e kplɔn mi ɔ. Gan ce ɖe kplɔn mi ɖo Congo ɔ, e ɖɔ ma yɛ gbeɖe bo kplɔn guitare mɛ gbe franc kpo. Mɛ ɔ jɛ bia nu nyi ni nu. E xɔ gâteau alo pain ɖe wa nyi ni do. Amɔ, Le jɛn na yi ɔ, Aklunɔ gbɛɖotɔ sin awajijɛ wɛ. A yin azinzɔnnɔ, alo a ɖo nuɖe linkpɔn wɛ, bo gbɔn atinsa yaya bo xɛvi jɛ hanjiji ɔ, nu e wu ɖo ayi towe mɛ bi nɔ bu. Bɔ a do kɔ do, ele tɛ lɛ yin ɖɔ jle, a ɖo CD se wɛ, alo musique, donc musique ɔ, atinkɛn wɛ. A ɖo azɔn ɖe bo jɛ nɔ gbɔ nu mɛ, Mawu gbacɛ. A ɖo ɖe bo wa bo se musique ɔ. Tan enɛ mɛ ɔ, azan kan mɛ gbe tɛ fiɛ ga ɖe. Enɛ mɛ ɖe sin bɔ jɛ mɛ ɖe Kongo, ayi Kongo kan mɛ mɛ ɖe bu. Ye ɖe nɔ yi kɔ mɛ ɖe si a, sɛn wɛ. Wanyi sin nu, Jesu wɛ na, Aklunɔ gbɛɖotɔ wɛ na, fɛnu wɛ ni ɔ. E yi kɔ ɖe si a mɛ, e nɔ wa kɔn yi kpɔ. Ma ze photo lɛ xlɛ wɛ. Enɛ photo lɛ fi na, ye nɔ wa, un sɔn tun ye bia, ye kɔn nɔ wa. Ne flan kpɔ, flan kpɔ ma yi ci, ɖe si zɔn bɔ e nɔ gɔn, e nɔ wa. Ɖo mɛ ɖe nɔ yi kwɛ, kwɛ we wɛ. Gbɛtɔ mɛ tɔn kɔn vɔ gbeɖe kpɔn. A mɔ Binto a? Binto. Bento Gustave, Polyrythme sin bassiste ɔ, nyɛ mɛ de. Glexwe ɖe ɖo midɛ lɛ gɔn, superstar mɛ bɔ un de. Bɔ nɔvi ce, mɛ lɔ mɛ Clément wa Glexwe. Bɔ ɖɔ fofo, hwɛ ɖo bassiste we, bo hwe ɖokpo mi bɔ, un ɖɔ un ɖo we ɖokpo ɖe tɛ jlo we. Bɛ ma ze Binto. Bento plutôt, Bento Gustave ɔ. E ɖɔ mɛ enɛ mi na ji da. Donc Bento nyɛ wɛ de, a kanbiɛ ka jɛ sɔ na ɖɔ un ɖɔ nyɛ mɛ de ɔ ɖi. E gosin midɛ gɔn ɖo Glexwe. Wa ci Polyrythme lɛ mɛ, kaka jɛ egbe. E kpo ɖo mɔ, nyɛ wɛ de mɛ nɛ lɛ. Enyɔ. Papa la guitare, mi na to nukɔn yi amɔ, ma wa fi bɔ na to papa la guitare, papa la guitare ɖɔ. Ma mɔ mi mi ze guitare lɔ, bo xo na Benɛvi sunnu, Benɛvi nyɔnu gbɔn han mitɔn ɖe lɛ mɛ. E na jlo mi ɖɔ ɖo mi to fi din, guitare lɔ to fi, mi na mi gbe ma ze. Enyɔ. Guitare lɔ ɖie. Mi na ze bo na do guitare lɔ le mi nɔ do gbɔn. Bɔ nyɛsu na dɔn sɛkpɔ mi. Bɔ mi na kpɔn han ɖokpo. Han le Benɛvi sunnu, Benɛvi nyɔnu ye gan se bɔ xomɛ na hun ye. Bon. Papa la guitare dans son répertoire. Bia kpakpa kpo e yin xɔntɔn. Xɔntɔn zɔn jɛ zɔn fɔn. Avɔ anko wɛ ye nɔ gba. Bo nɔ ɖu nu ɖo kpɔ. Xo tɛ wɛ kpe bɛ mɔ nɔ ɖɔ? Gbɛmɛ xo tɛ kpe bɛ mɔ nɔ to? Mama Bia yɔ vi tɔn bo ɖɔ. Bia ma ɖeji do gbɛtɔ wu. Gbɛtɔ nyɔ din lobo ka da din. Mɛ ɖevo xo ɖiɖɔ xwe nɔ gba. E nɔ klan nɔvi bo nɔ klan xɔnto. Nyɔnu mi ɖe mɔ miɔ nɔ gbɔn mi ɖe gbɔ. Aka, aka, aka. Bia kpakpa kpo e yin xɔntɔn. Xɔntɔn zɔn jɛ zɔn fɔn. Haba. Avɔ anko wɛ e nɔ gba. Bo nɔ ɖu nu ɖo kpɔ. Haba. Bo nɔ nu ahan ɖo kpɔ. Aka, aka, aka. Et voilà, nous allons comme ça au thème de cette émission. Nous allons comme ça à la fin de cette émission. Donc, Amos, je vous l'avais déjà dit tout à l'heure, hein, il a sorti un nouveau son et c'est bien sûr, ça parle beaucoup plus de l'amour et le titre, c'est bien sûr Toi et moi. Oluwakemi, je vais aussi parler d'elle un peu. Vous savez, il a sorti sa toute dernière vidéo. Anofodji, vous avez découvert ça dans cette émission. À part ça, il faut noter qu'elle nous propose une conférence de presse la semaine prochaine. Je crois que c'est déjà le mercredi prochain. Vous allez découvrir ça dans la semaine prochaine, ce qui a lieu autour de cette conférence. Pourquoi Kemi a voulu inviter les journalistes pour informer la nation béninoise et le monde entier de par sa carrière. Vous aurez beaucoup plus de détails sur ce plan la semaine prochaine. Et juste après ça, Rabi Slow, vous le connaissez, hein, il n'est plus à présenter. Voilà. Rabi Slow aussi nous revient très bientôt avec une nouvelle sortie. Le comité du festival Génération Vacances, FESQGV, a connu la fin de cet événement et ils ont pu primer assez de personnes, d'hommes de la culture béninoise, les meilleurs artistes, meilleurs animateurs culturels, meilleurs présentateurs live culturels, que ce soit en français, en langue. Et il y aura une soirée de gala pour mettre au terme tout ceci. Merci à tous ceux-là qui nous suivent sur Canal 3 Wama, sur Canal 3 Fongbe. Egbe tɔn e ma sɔ hugan mɔ, nu e yin nu bɔ mi na gbajɛ mɛ na mi to klewun mɛ bo na ze ɖo to mɛ na mi bɔ mi wo ze ɖo yovo français gbe mɛ, mi ɖɔ Don Amos e ɖe han yɔyɔ ɖevo tɔn, han mɔnkɔtɔn, Toi et moi, wanyina sin han wɛ e yin bɔ mi wo lɛ osu kpakpa mi na ze do hia mi to azan e ja lɛ mɛ ɖo e ma ko ɖe oyɛ etɔn tɔn, amɔ mi na yi kpɔn ɖɔ han mɔnkɔtɔn e tin bɔ ne jlo mi, mi hɛn mi na ɖi sa yi fi ɖe e nɔ xɔ te lɛ bo na sɔ yi nu mɔnkɔtɔn ɖo o nu mitɔn lɛ kpenkpen lɛ ji na ɖo sigan yin kpikpɔntɔ. Olu Akɛmi, mi na ɖɔ e ya kpe mi wu ɖɔ yin saison watɔ lɛ na ɖo sigan ze xo gɔngɔn lɛ ɖo oto mɛ na ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ. Na ɖɔ mi kpowun ɖɔ eyin ɖɔ xo mɔnkɔtɔn e jɛ to mɛ na mi, mi wu lɛ osu mi na ze ɖo oto mɛ na mi wu lɛ bɔ mi na yin sisetɔ. Vescu GV, mi na ɖɔ nuyiwa mɔnkɔtɔn ye wu mɛ e nɔ xo kan na mi wu mɛ e nɔ xo kan to akpaxwe aziza lɛ tɔn. Bo nɔ sigan nɔ ɖe aziza lɛ tɔn mɔ ɖokpo lɔ aziza lɛ osu le nɔ ɖe nu tɔn gbɔn mɛ mɔnkɔtɔn lɛ nu to ajɔ aziza mɔnkɔtɔn lɛ. Nu mɔnkɔtɔn he Yves kpekpe ɖe e tin to nukɔn na e wa vivɔnu bɔ mi na yin kpikpɔntɔ. Le na e lɛ kpo kpata e yi gbɔn azan e ja lɛ mɛ mi na sɔ ze e lɛ do hia mi, mi ka sɔ na yin ɖɔ e ke basi hwɛndomɛnu mitɔn he tin to togodo bɔ ye bɛ sɔn to mitɔn mɛ bo yi bɛ ɖo yovo français sin to mɛ hwetɔnu lɛ, mi ɖɔ ye ko ze tito mɛ ɖo to din bɔ e na sɔ gɔ nu mɔnkɔtɔn lɛ kpo kpata ye na gɔ bɛ wa to mitɔn mɛ fi bɔ ye na ze ɖo hɔn mitɔn lɛ mɛ fi. E na yin nu bo na dɔn Benɛ to sɔ yi nukɔn bɔ eyin ɖɔ mɛ ɖevo lɛ tɔn sɔn togodo ye hɛn ye na nɔ wa kpɔn nu lenkɔtɔn lɛ to hɔn mɛ mitɔn lɛ to fi. E na cɛ na ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ, ma yi ma gɔn nu ma ɖɔ do mɛ ɖokpo do mɛ mɔnkɔtɔn. E ma gɔn nuyiwa lenkɔtɔn ma kpɔn mɔ ɖokpo lɔ e ke ko gbɛ yin nuyiwa bo kpla do na Canal 3 Fongbe wɛ ya, Canal 3 Wama wɛ ya. E nɔ to kpikpɔn zan kpo kle kpo e ka wa yin ɖɔ yɛ tɔn e ma sɔ wa tin to mi mɛ ba. Mi ɖo alɔ akɔn ji nɛ Kɛnwu Kojo Joachim. E na cɛ ni ɛ ɖo e nɔ kpɔn nuyiwa lenkɔtɔn tawun titengbe. Be sun e sin fifo wɛ na ze yɛ tɔn ɖo tɛn tɔn godo tɔn mɛ to Lalo sin to lɔ mɛ dɔn. Mi na ɖo alɔ akɔn ji nɛ kpo ma ɖɔ nɔ mi tin to godo nɛ mi wu ɖɔ yin saison watɔ lɛ kpo kpakpata ɖo e nɔ kpɔn o e he basi nuyiwa mitɔn lɛ titengbe to xwe Canal 3 Fongbe tɔn fi. E na cɛ ni ɛ. Un ɖɔ un do e hlan Sɛmɛ dɔn. Egbe tɔn e ma sɔ hugan mɔ. Un ɖɔ un do mɛ yin mɛ bo gɔ alɔ na mi bɔ nuyiwa lenkɔtɔn e ɖo sigan yin nu bo wa ayi mɛ lɛ kpo kpakpata. Mi na mɔ Moïse to se nu kpabliba lɔ wu ni ɛ wɔ e nɔ kɔn bo nɔ jan godo bɔ e nɔ yin sigan yin nu bo nɔ yin nu bo nɔ jɛ acɔ titengbe mɛ e ka nɔ yɛyinu lɔ sin godo lɛ kpo kpakpata ma wɔn ye. Ɖɔ un do Kalis Ajanɔwu egbe e ɖe yɛ titɔn ɖo alɔkpa vo ji, e na cɛ ni ɛ. Un ka sɔ ɖɔ un do Dieudonné Gbeji e xo kan xe mi bɔ mi ɖo sigan yin Papa la Guitare to nuyiwa lenkɔtɔn mɛ. Bɔ yin nu bo jɛ acɔ titengbe bɔ mi wo lɛ osu mi ka sɔ yin kpikpɔntɔ ma wɔn gan kpabliba e tin to nukɔn na ye mɛ yin mɔ kutukutu sin azɔnwatɔ to xwe mitɔn gbe fi. Jet Li mɔ mi nɔ ylɔ ɖɔ nɛ Bienvenu Hungbe, un ɖɔ un do e mɔ ɖokpo lɔ un ɖɔ un do mɛ e ka sɔ nɔ nɔ tito lenkɔtɔn lɛ nu nɔ jan godo hwɛ nɔ yin nu mɔ jɛ Hungbe mɔ jɛ Gangbe. Jeke gbaji egbe tɔn e ma sɔ hugan mɔ nɛ kpo kpata ye na tin to jeke. Yeke asiba, asiba ce, asiba ce, ma jo mi do. Yeke nɔvi ce lɛ mi, mi ma hwedo nyɔnu ti o. Yeke nɔvi ce lɛ mi, mi ma hwedo nyɔnu ti o. Ao asiba, tu m'as quitté, mais l'amour ne s'achète pas.